Oli oli oile ali Oli oli amavivi Fa'amaoni olo na lofa Tuma wile sa olo tunga Oli oli oile ali Oli oli amavivi Fa'amaoni olo na lofa Tuma wile sa olo tunga Oli oli aile ali Oli oli amavivi Fa'amaoni olo na lofa Tuma wile sa olo tunga Au mai sauo ile mafutanga Au mai sauo ile mafutanga Mafutanga e faleanganga Au mai sauo taita i mai se anganga Ile mafutanga Au mai sauo ile mafutanga Au mai sauo ile mafutanga Mafutanga e faleanganga Au mai sauo taita i mai se anganga Ile mafutanga Pele ototoe e anisi oro au wainga O ila tonga ele i whaoraina Polok tama e polau toia ina Tai mai tona lima Au mai sauo ile mafutanga Au mai sauo ile mafutanga Mafutanga e whaaleanganga Au mai sauo tai mai se anganga Ile mafutanga O soe o te toe la pata i atu A tanga luenga Ole moli mau atu Tau atu Yesu i se anganga o fatalale Liliu mai leleanga Mai loa lona sese Au mai sauo ile mafutanga Au mai sauo ile mafutanga Mafutanga fa'aleanganga Au mai sauo tai mai se anganga Ile mafutanga Waftail matutu mal ni vaenga o le auli Matu mulolo lo wanga le lei Ia le polokola me lau whanau matutu ina atu luma ini matu whaia whoisie Hai uwa so mai tako fie Sa activity matutu whalongolongo whatasi ia mongolongo inga Talo whoila o fio le li i Pa ia atu iu tangata malau whanau Matu talo whoila se maraonga whawheiloa Maila wangang pa ia tau tō lua mai mātou wana o Yesu Amen, amen, amen
talo fatu tato wa inga suafa loto mama walunga la utelo Yesu ke risolo tato wali imalo tato faola talofa lava ia lele ina tato mo mali ul maru sul mako o male hu sul maru so ia le atu praise ka fatalo fatu ile aingon fatu tu ia malo le soifua ila mo e famu yanga le atu fatalo fatu ile tatu ainga wanga mai chema fatalo fatu ile ina mai manukau vi ia leli fatalo fo ile praise God to fina ia celebrate hallelujah wa talo fa na vi ia leli celebrate malo soifua ia tu fatonu ia leli o ele angale yo le tu ele pa ele tu fa yanga le tu praise God hallelujah ia le tu o tato ia le fo me ma ala fa ngo le ia malu o to le no fo lunga amen ia le ia manuel samone manuel tau samone ele ngale le o le tua e fa manu yanga le tua praise God hallelujah ia wa tato wo le fi awo le tua ia ela fo tato fa so por silu tali ia walo wa fiafi nevi ia le tua praise God hallelujah ia ole fisili o fele ele na liu ai ke riso hallelujah na ba ele also o liu ke riso o fele ele na ba ai u liu ke riso ia pe va len fo me ia wo el to ino mose wo el to ino elia le fiero po fele ele sato po el mele vi ele hallelujah praise God ole mana onga le o tato loa praise God lo tali mai ia te mo le mongo olive malo mi ia lele na ia tali ia mongo olive le wanga mai o fea na liutino ai le wala au mai le male le o watari pele le na te ipe te ru mai pe te wa amato e fai si nisi fale tauti a lala im tato no foi mo o ele tasi mo selis ia mo elia le tasi ia tali mai te mo le mongo ceremony ia leli ia to tali mai toru atali le tangata le mongo olive pa o ese mongo olive mongo ceremony ia po le mongo o kaisara ia Filipo ia to atu pepo ia to ini stadi selua di ia leli junior persepa sifanga ia le atua maro soi foi lo sungale le wa o lo sungal folo ia leli wa mai le ainga tammo le matulua ia lele ua ia le fai atu po fele maunga o fele ingo le mea a le fai mai ia le tamale le mai sa napu tammo le vaingalu o le maunga o feli wa ina aleluia ia o le maunga na le fia mo mielo na ingoa hallelujah tai tele mo le tali ma lo le tau pe au mai ia e lau sunga le o se e mal tamal matulua fa longo me lo to ua to le matulua lo na tali lo tuna pe sepa si ufanga ia pe le saul to malo ia leli o le mongo tapora ma na ia mai ia Mike mongo tapora
Sole. Me lele fa il tato po kala me la sa fo tau fa se ale ia awala te fesili ali chema e te fesili le matuata ngata oka e la titil tau fa se ale. Hallelujah. Ia ua tali tato fesili ole na ole mo na here boni nen fo mai vita e pe so here mon toi fo ale ngol me o kaisa roi e Filippo a e lunga ingale ele na tanu le fo mai sp sawi tanu sawi per sepal ole amatanga na inai palasia nei fa manuanga fa vita pe ole sawi here moni to toi lungo mo siona ia pe ole fa tu sanga ele palasi mai ole nganga pa ia ole atua i o tato roto a ile siona fa le nganga ia fa penale tautala ta vita ma fa ilo ta vita fa penale ta faithful fa murianga le to le wotu wa Yesu hallelujah fa mai le tua o lo watali pelele na oje hallelujah oje fia ia te ia au le lei foi wa fa na fa solo hallelujah. Oile profeta na vivi e Yesu fo mai ele ifa nau mai ifa fine se profeta e sili profeta uma oil profeta lea oil profeta na vivi e Yesu ele ifa nau mai ifa fine se profeta e tusa martangata lea oil tangata lea Robina ngisa talofa Mikaele tui talofa lava ia tu ia leo watalimai ia ngai tele Yohane ia foi John Preta ia utele lola po ile Yohane lea fa mole se fa manino mai la ngai tele Yohane ia foi Yohane le baptiso ia foi Yohane le atali Josep tayo tele le mau Yohane ia foi nai tanga tol mato e kan se mana ese I fai mai se fai ola Yohane fa mole hallelujah foi mai ele ai se fine ele ai se profeta o profeta uma e tusa martangata e sili lor tangata le hallelujah o le profeta le pe afa matalaina I sona fa matalaina na valo ia mai profeta le na valo ia e tangata le profeta le ua fana umai ua ba ai ia Yesu ua tilo ia e fa mai lea ele ifa nau mai fa fine hallelujah profeta uma ele ise profeta al profeta le sili profeta uma isol mareta Crichton talo Hawaii ia lele hallelujah tasentado tali le wanga ya sununga le tali mele angelu tau o Yohane a le fia fa elo atum fia fa tele Yohane se be fain fa elo mai po ele Yohane fa mole ia le ala va pe o Yohane Preta a le ala o Yohane oh John the Baptist ia le wa fa elo mai le Yohane le baptiso ia lele ia ua tali tato ofisili o le tato ofisili sa o le Italia le faifi au ale angelu tau o le tangata le na valo ia lona valo ia mai e profeta tangata lea whapea mai profeta o le leo le alanga I le vau fita teu o tau le ala o leli to e valo ia mai e malaki
ai tapuni lo tuspaia e mo isau Elia o le tala noa ia na te whaalili wina loto mātua i whanau o le loto mātua i whanau fo i o lato mātua ni ia leli o Ioane le baptiso tala noa mai e le ai se profeta na whana mai sia na mbalo ia mai ua whaila na ngā luenga ua ia tilo ia Yesu mai lana tala whaauta i le mamoe a le atua na te abe ese le anga sala le laula moli mai le tala ia Yesu ua tipi lo na ulu i totonu le wharepuipui praise God atalo vatu la inga mai le laumua ta mo le laumua ta mo le au pae ia lau sunga le whaia onga na le na whaitua malo lo soifua malo fo i tawasa ni ia le li malo fo inga alue mo tatou a inga ile taimi ma le taimi fa unu atu le atua praise God hallelujah o ai le tangata e whatatau i le whai tau sau e alu le whalo le whaipo o mea o ai na whatonu e alu le whalo le whaipo o mea tilo lana ngā luenga la e whai wa le anga le ipu sa whai ia lale wato e tuwa e lale wato e whai ua whai i le mea e whina ngalo i ai le atua o ai le tangata lea lea tautuli i o e alu le whale lea tilo i ai hallelujah o ai siu so le tauwalu o tema ia male tali Yeremia alo ia leli bo man tatou tali mua Yeremia aftai mul fatalofa o sungale i tamalo mua ni aleli ni vai ngole aso ia lea watali mai o fatu ile anga mai o tini ole telefoni ole vai nu ia ele ngata fo ilea ole hallelujah ole molio le avteni ole molio le ava ia ua tasi tato tali lua tato tali mai ia ana tongia Jema o Yeremia ana tongia ole o Yeremia ia mai Amerika Samoa molio le aba ia hallelujah ua sola nei le fua o itua i vatia hallelujah male manu malotu unga hallelujah ole fua Amerika Marita Christian Yeremia tango au fa motu fiso talofa lava praise God ia o saule chicken soup savali melkako chicken soup ia oka sau chicken soup hallelujah ia te loi ese mea po ese o te le lava mea o tupu i teine ole prongo ia le ngata ina o po a maile ia po tausi mai po a maile mai onona ia nato te lo New South Wales New South Wales ia leli ta lo foi si o tuo fine
faltua al faife au o pura vinaka ia loro vinga ua po tuai mai ia ai ele umalava le ia le fale la wasinga la fai o ono talonga le ana povi ele atua Chris Lam Sam talofa ia le atua watali tato fisili ia le atua ole toina o Yeremia na fa tonu mai ele atua ono le fa vainga o Yeremia ma fa tilo Yeremia fa penarsa ole nganga pa ia fa tilo i tato i me ao ona tato tutu el nei vai tau tato va ai le fa tonu wina o mea uma tato va tu le oti lo loa ile mafui ile taimi ma le taimi tato va ai atu ngalu fati uma le mawalunga yo tsunami ma mea fa pena le wa mai ati tato le fa maoni o upu le atua o mai mea ia femisa i taua e fa pena foi ia tulanga o le tango le atua ave Yeremia ali o e tilo le falelea apena le atau Israelu. Haleluia no mai fale tonu leipo na fau ele atua na ta ele toto le tamai mamoi anga i mai le o praise God. Haleluia mai ai kupito ia mai wa fale tonu le fainga malanga aisa elo ye se malosi lewa tangolea ya toto e ai malepe to e faia le ile lima o le atua leipu ta vili ele me malosi o le ato le mana o le mana faiva venga o le atua le tatia i lungolo na lima so se mea tato te iai o le ao le atua na faua i tato faia i tato mea uma na fai feula o le mana vatu o oe na fata lefa o te fata tia leipu i lungolo lima o le atua ta ele ipu mua se sila ele atu ele se vai ele o teimo le vai e ta wana ta ele ipu lea. Haleluia ta lo fa ya Israel. Ia le wa o mai lo teimi ele tanto ta aisha. We are living hallelujah through the mighty hand of Holy Spirit. Ia e ta taunta to waba ia tu ile nganga pa ia ta fe mai ta fe atu ta fe an. Hallelujah. Wa mix fatas ye ile sima. O le palapala. Rono winga o le ele sa ile lima male. Io o mea umale wa mix el tamalo. Male vai. Tu ulo e male vai. O le anganga pai. Lea wa ese ya le fainga o itato ile malo. Losi ma fa manuianga le atua. Via le li. Le la o to yalu. E le aso ma le taimi. Praise God. Ai ia ofa malosi pe fai ngā ruenga le atua. Vi ia le alii. Vi ia le atua. Ele lei le atua. Hallelujah. Praise God. Le fe auna au mai ele atua. Hallelujah. Tatalo le taeao, tatalo le auli, tatalo le afiafi. Tai tatalo. Tai tatalo ne mia wa ailo i mea uma tatalo loa na ufalongo ai. O ai le tangata tatalo le au, tai au tatalo le auli, tatalo le afiafi. Ai tu ima ai le fiafia ai tangata. Hallelujah. O Abel tala. Ua fale anga la upule le tangata le tatalo i taimi uma. Talo i le ali i. Tatalo i le ali i. Awina mai le mana faaola. Manu i ala na whanau. Talo i le ali i. Aleluia. Te masa te whano. Tatalo i le ao, il tai ao, tatalo i le auli, tatalo i le poe foi whaatolu an tatalo i le aso, ala e lama mai e tangata. Tai tatalo. Wa me whasa mai e le pole, hallelujah. Praise God, praise God, brother. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Stefano Maya Ana, Stefano Maya Gemma. Praise God. Ele sau ia Marita Crichton Tanielu. Lua talia Stefano Tasitalia Tanielu mo mia penta totali. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh yeah, ali apea wele ise ango va peola ufana wale e ngoia Stefano tambole ba ingalu ia lele watali bai Tanielu le tabaititi mai le lau mua. Ole talo fali ele talo fa peali tamole ba ingalu wali taitolu le asoli a tamole lau mua lele wasau tamole lau mua a sau o Tanielu Faatolu na tatalo ile aso tayao auli afiafi fasanga Yerusalema tayao auli afiafi ele fail tingala mano atu tangata baba yato mosole wele mafafau Chema Tanielu Tito aumua talofa nuiele angai mai. Hallelujah. Ia ua talil tato ofisili sa olelei tama ole lau mua Tanielu. Hallelujah. Faifi aulo taiti sato ina I otara. Hallelujah. Ia leli alu fatolu Mawartala Tanielu. Vai a ifo uma tangata ile tupu o tariu. Tu wa Tanielu su elona whaamalama mababa ai lona ainga I Yerusalema. Tatalo. Tingana vai atu la fe ei mai lunga le wala le fale tilo. Hallelujah. Wa isi au maisi. Mai tato wo. Kai va pengi mas. Ai watu waatili aina tatalo. Ia leli, never fail, never give up. Ia le atua. Tato tatalo, ina ia ifa amanu yanga le atua. Malosi anga o tatalo. Hallelujah, tato ti oli mafia fia ipea e lea unoa, praise God. Hallelujah. Ole tauma faiatu o stoina o Eskielu malano moe fua le vai o vaiatu a fua le vai o le fuanga lo na tolu o le vai o le fuanga lo na tolu o le vai ua a awaile ua a awal tangata le fua le vai fa mai wa vea mavai o te asa ina wa o au o le fuanga lo na tolu na le vai sa o PCC e fua fa tolu le vai wa a au tamaloa sa o PCC misal luani talofa Tanielu tamaititi mai manono ia faaftai leo umatu tato utali lea ele ngata ni sawi manono tai il telefoni le vainu ai sau fo I mai le lau mua ia ile vainga lo na tolu le fuanga lo na tolu le vaile na ilo Eskielu le vai Eskielu le mal o tafe mai le vai o le fuanga lo na tolu wa au sa o PC Girisi masi savali talofa
Chema sise Natasha moetu ia leli I malofa talofa atu le ainga. Hallelujah ngai mai tato ainga. Ia malole soifua. Helau maua I whamurianga le atua. Fuanga lona tolu o le vai. Ua a au waisto ina o eskielu. Sa o pesise. Sa o pesise. Ana tongia se tali mai tamale lau mua se tali mai gris lam sam se sao ia le ho mabaya tu lunga le tali le teine mai manukau hallelujah praise God se to tastato tali amene o le fuanga lona tolu o le vai Ua o a au. Ua a au wai tangata le nalu malefua. Sa o pese. Ia mi ia lele praise God. Hallelujah. Na o fuatu mua mua. E fuatu le vai wangata yo utapu vai. Fua na lua, ale fua mua mua, o le fuanga mua mua, ngata I tapu vai. Fuanga lona lua, ua ngata I tuli vai. Ua toe fua, o le fuanga whaatolu lea, ua ngata I lona sulu ngā titi. Fuanga lona wha, ua whai mawai o te a awai. Ka ele a kora ka ulu, he tutos. Hallelujah le ngore fale loa lawi loa mea tau te unga mo tina matamaitai I Samoa I nei ni ia lele nea ua o ia ili a au le tamalo lona winga o le fuanga lona fa ua asa le vai ua a au o le tali se fai mai tātou o le la sanga lona tolu le o le au asi Hallelujah. Ole la sanga rona tolu wa asa le vai. Oh, wa. Ole fuanga lona tolu ele ole ole fuanga lona tolu o ele sulunga titi. Malo poi fatu talofa bieleli malo le soifua ela o moa isi o tato ainga. Hallelujah. Praise God. Fisili Elisaya. Le ase me oilo fale. Hallelujah. O le ase me oilo fale. Praise God. O le ale talia le fufine Natalia ya Elisaya. O le ale talia le fafine Natalia o le ale mea lailo na fale. Io ala tu sua tupe sa ili seleni awala I talafu. Leo ua festival pena I tatou tele mea tatou te I talafu ai ile ali. Ia ngata folelo I talafu lu tu ia ala tatou I talafu le ile I talafu le o le I talafu le ator tangata o le ua I talafu ai le tu tele me o tatou I talafu ai. Ia se whalonga le mele totongi ai. Hallelujah. Na ole fangu suau. Le o talo a tamo sifo. Sami vi eleli. Le o tali mai tene mai manukau. Na ole fangu suau ulava. Hallelujah. Le ase mea oilo fale. E va bena for silimo oe moa o mai tato nei tu aso. Le ase mea oilo fale. Hallelujah, tongi ai lau ai talafu. Ni ia leli. Lua le tupu mata upe fafa upu e lua. Grace Lamsam. Fangu suau. Ai mainu. E mamao le ala. Jema lua le tupu. Fa le mata upu. A ole foi upu e lua. Hallelujah. Ai mainu. E mamao le ala.
Taimi o tato iai, tato vai ainga mawai tau maftanga le whanau, ia po le tino o keriso vi ia le ali. Hallelujah. Glory, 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 glory. Le ase mea oilo ufale. Ia anatongia o le fangu suau. Mareta Crichton, wana o le fangu suau. Hallelujah. Toe o le fangu suau. Iselmana ia a. Ia na. Hallelujah. Le fangu na. Alu iai. Alu le fangu na. Whaaputu mai. Whaaputu mai mana o ngaleo le atua ia te oe. Alu e ao mai fangu la ngao ngao. Vaisi anganga o iou tafa. Hallelujah. Pe tasi pe lua o kawa ovaku. Ai tau fai pe talai. Hallelujah. Tu fai ai le suau o le nganga pa ia. Tu fai ai le suau. Praise. Wa maua le tatou tali o le fangu suau. Winga na le fangu suau. Uli pama ia tu fo i maltitilo. Hallelujah. Te le fa winga ina. Hallelujah. Le au fai launga ia. Lata ita baba ia tu nao te lo ia te oe. Ave la ia. O le tau na o le eita laf te loa o le fia o tama. Ai ba wa tupu lo wola I lolo utalia o Yesu Keriso. Ina ua e alu e te tae fangu. Ina ua e alu e te fasoa atu le upua le atua. Whailoa atu le leio le atua. Wa ni fangu na popo ni fangu na iti o aitu ai ngā fangu. Au mai e vi I ai le atua. Ia, ioe, praise God. Ai matau le o mea nā lai whai mai e. E mai lo whale a I sele mana ia. O mea na ta pena e le atua lo loto le ase mea o ilo whale. Hallelujah. O lo loto o lo ia ile nganga pa ia. Whasoa mo e mai se sio uso e te talofa. E awa mai lo pe umaro ne e vili lo a inga se va aile fangu lana ioe. E awa mai outo matamaiti. E a ua... Ya, te mai nani tato weva, fasoa, fai se sinai puti, e ua ina marulu, ia pe te tu, fai lunga te ua e kolosi atu e lunga lauta, pale te ia ua so ilue. Oa mai auto, ia vi ia le li, fai fo lefa kwa wa aia kutene lea, ioe, te sa ili atu apena e te maua le fangu. Fa tu tumu fangu ali lemsem, ia le li. Fatumu fangu na ia. Fangu na e fatau atu. Hallelujah. Fangu na wa uma na silafia ele atua. Lau ngā ruenga ma lau ngā ruenga ma tato ngā ruenga. Hallelujah. O le tau le na o le penina. O le tau na. Hallelujah. O lau au nanga ia Yesu Keriso. O le whaongaina oe o le nganga pa ia. Whaamanuia ai o tato. Ainga vi ia le li. Praise God. Glory, glory. Ia e tolus furulua tausanga o Yesu. Aif a nga ilo maona matua ili farsa ili sauni. Tolus e furu tausanga o Yesu. Ai o maona matua Yerusalema. Ai o maona matua Yerusalema lale. Lale ua fai maile. Tala noanga Yesu ma le aurapi. Oka wa fe sili le aurapi. Aya wa ofo. Tolus fulu ona tausanga. Aya alulana tala inga sa o pese. Sa o pese. Ya manuela tani. Tolus e fulu tausanga o Yesu. Aya tala noa ma le aurapi. Wow! Hallelujah. Tolu se fulu tausanga o Yesu. Ai o maona matua le tausaminga. Lale wa tu mai tu tonu wa tala noa male au rapi. Wa fiu wa su e. Aiva kunga sole wa ilale oka. Au woi vai whainga arta maroa. Tema sa olelei. Tali mai tama la mua.
Ya onga se Mike sa olelei. Hallelujah. Tama o tahuhu sa olelei. Tali mai tama lau mua. Se malelosa aloha. Ia vi ia le atua malo. Samo sifo sami sa olelei. Marita Crichton sa olelei. Chris Lam Sam sa olelei. To tasi aseme me ilunga tali lor tato ofisili. Ia le usau. Mali alosa moni mafa maoni lo no vinga inisi upu sa olelei. Ia ole tali lor tato ofisili se. Ole se furu lua o tausanga o Yesu. Ai o le tausaminga lea e tala noa ai male au rapi. Mua ofo le au rapi. Hallelujah. Ya, lea wa sausteine lea mai le maunga. Hallelujah. Mai le teine ole kai praise God. Ya, ana tungi ya ale tali se sa olelei. Sa olelei tali. Ya, le te whaalongo mai ya ile afo ile ole fesili. Hallelujah. E tolu se fulu tausanga o Yesu ai alu le falesa. Hallelujah. Taimi o le paseka. Ma le make la ko le paseka. Taimi o le paseka na oi mona matua. Ia ona tala noa le male au rapi. Ua ofo le au rapi. Ioi. Na taimi o le paseka le na o Yesu. Ia na le il tato ofisiri ele tolu sfuru la tausanga o Yesu esfuru malelua. Mana ia wa fale tonu lau falongo ia to e tau fai mai falongo. Ia leli wa ortale o tato ofisiri ia fa manu lua tfo ia le fa pia mai ia ainga ese sele amatanga o ofisiri a sa o le fa ayunga. Praise God. Hallelujah. Ia ia le atua. O le ale mea na faia e le atua i le ulua iaso. O le ale mea na faia i le ulua iaso le whapea mai. O le afiafi male tae ao o le aso mua. O le ale mea na fai le aso lea. Ia whaftai sami, ia sao sami, te le aso inga. Langa te o tato i taimi o swinga. So wai atu, hallelujah. Ia. Hallelujah. Ole ale mea na faia e tama pe na faia ele atua. Ia. Leo watali mai tema malama male po uli. Hallelujah. Faia le langi male lalo langi. Ia. O le ale mea na faia. Ray Victor, talofa, maletali malama. Hallelujah. Ia. Pray vaftai ana sa olele fisili. Ia talofa ile uso mai. Male poni talofa. Hallelujah. Tali mai tama le faila unga mai male poni. Hallelujah. Malama male poliuli. Marita Crichton. Malama. Ia leli.
Tua sivi tole foa langi male lalo langi. Haleluya. Ia. Ole mea na whaia. Haleluya. Tu sa lunga ole upulai mua ole meka ole introduction. Ole whaamatalanga ole mele la whaia le atua. Na whaia le atua le langi male lalo langi i le amatanga. A le ua tato ilo e iai mea whaapitoa na whaia le atua i le aso mua. Aso lua a ole langi male lalo langi ole tau whainga leo mea uma na whaia le atua le ye upulea. Na whaia le atua le langi male lalo langi i le amatanga introduction. Ia le la salfa mtalanga a vi ia le ali i nisi upu ia ile mea na eta ua ole summary ia male detail ole summary pe ole ototonga ia male hallelujah ia male tala male tola wina ia upu hallelujah ile upu na whaia ele atua le langi male lalo langi ile amatanga oles le atoa na saulola ile o me umo me ia na whaia ile na fetala ile atua ia malama hallelujah pa wala me na ole malama ai o al taimi wa ba ile malama ile fa tu tamalo ia po a leo wa tato wa ai wa whaingoa le atua le malama o le ao wa whaingoa ia le pouliuli o le afiafi male tai ao. Hallelujah, praise God. Wa babae le malama ai male pouliuli wa tula i mai le si tu. Amene ina walu esilona winga wa o le mana onga leo le atua o le mea tato te taunui ai. Tato te taunu ile malama e whawawela ia Yesu Keriso. Amene. Ia leo wa saul supas to ina le taloa to sivi taloa nanai vi ia le praise God. Ia ole tato fsili muli. Hallelujah. Praise God. E fase lau tau sanga na fata milo ai ele atua ai kupito. Ina wale fia le atua ina waalu. Ngos pa yasi le nu waya ai au mai e fale tonu le tali mai. Pa mai tatou te feoti. O le nu le tatou te o inga epe e ka kulipi. No fo oro le nu malolosi le nu ele sao tatou. E fase lau tau sanga na toi fata milo ai ele atua le nuulea. Aisea le mafau malata utalam tuli oso ya Mose. Ya mai le atua Mose on sai. Ya mali losa talofa. Te ine Hawaii. Ya sa o pese. Praise God. Ole au male malama male pouliuli sa faia le atua le ulu yaso. Amene. Fesivi sa o pese. Tali mai ia le tama mai tumutumu ole maunga o fao se. Ia leo whapea mai, ia tema SNSW. Sunga elengi me se inga. Alenga malo anga po. Ia SC isini. Praise God. Lua tatou tali. Tali mua. Se tali lona lua se. Ai maino e mamao le ala. Se New South Wales mai tema. Hallelujah. Mai na se.
ia mai ele oni la kapi be ia e fai ia we New South Wales ano foi New South Wales ai te fai fo oia ina na alu eta fa ia wa usa alu no foi o ulai lo le ia le ia vaenga ese ia ole aulea ia tau no fa peatu malo ua fai fo ia le vai bel o fule o te o fu atu ai ia tu sa uma au e lua valu iuni talofa di ia le li awal fatanga ba mai malota talo New South Wales ai fa pe mai malota talo blue ia wana dai fa ia le atua Marita Crichton se sei praise God fa se lauto sangan to fata milo ia le atua le no Marita Crichton se ia le ali tatou vavai atu I ta'aloga nai tu atu ia le whapea mai ia ioe sa whāselau tausanga a ua toi whāselau tōru sfuru tausanga ona ua whaalongo ngata e se ia tai mai a anatongia ia whaatai sa tala ia le tamaloa ai sa ave isa na whaamanuia mo le au ia le ua manuia ia le ua manuia New South Wales hallelujah ia e whase lau tausanga na fola e le atua e no nofo ai lau whanau le nu ese whaatai Cecilia mon whatalofa hallelujah e fase lau tausanga na fetala ele atua no nofo lau whanau le nu ese. Ai o ese le nu uma ina ole nu polonga ia ai kupito. Ai o ese mai kupito ua fase lau torus fulu tausanga. O le talisa o e fase fulu tausanga tusa o le talisa o ala ese se ele o le fase lau tausanga ele o le fase lau torus fulu o le fast fulu tausanga hallelujah na toe fo I ele nu e toe tabale vale solo faftai lau sunga tamo lau mua faftai mortali vi ele li fast fulu tausanga la na toe etu tu ai le vai o le nu lo wainga I ele li o tao I aso taimi ele toe se na le sa o ele taunto e se tato hallelujah praise God ia ono whamanu yanga le atua, praise God. Ia wa tātou maua mai ai le leo le atua wa tātou saba mali ai ma le fia e ala I le suafa manu malo I Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola. Whaftai mo wha ia e se I Queenselangi. Ia o lota ofu le o le ofu na mai le si teine au mai le si teine mai New South Wales no Christchurch kala ieskeke I New Zealand sau le lato malanga ia o mai le tau mai I lo fale tango lo teine au mai sau ia Yesu ia le ai ofu Whaftai le ainga whato tua o le tau unga nāra tātou polo ka lame nei au auli ia ai ai foi se fesili wa le o le leila u whafonga ia pe le manuia pe o le sela u tala atu e Yesu ingo mea i teimi e sui e se fesili ia awani e vave ita na watu po ka lame na leila tai au maltusi a Filipi e Yesu ingo mea hallelujah tu mau I le ali le anga u tātou vai o fesui ia I mai le tau ua fesui e ese ale tau marulu ia ioe hallelujah a ora taimi o tau marulu ale me mane o tato ilo leo taimi o tau marulu aya
ia e loa ia suinga o mea ia le atua o mai lo fo taimi o tau mafarafana ia tala le of mafarafana ia e fai ofu e tau e male mafarafana ia le atua ia suinga o mea ia ne te ufa pe ate o ta wata te o i au kilani ta te o i Australia ato o ta o to sui ele e tau na o male awa ai no forti a ko fa ia le atua ia te ile nei vaenga o le awa uli ia ile angale le o le atua ia le pa ia le atua fa manuia le atua mo le ainga o le atua tama fa tai lau fa nau nei vaenga fa tai lo nganga ia na wina mai matou fai mea fa tasi ai matou lo le upu fo io nei aso tele swinga aleluia io matou tu mau ele fa ngaitia ia swinga o le au o mai ate matou ia e matou te lo le ia o le atua faola o le atua haleluia e te fata unuina me sili male mata ngofie mi ia e la o fio i loto la ufana fo e vinga ia to e fata uba ia te matou ona o Yesu amene ma amene ia o le tau le lima a haleluia le tatou pokalame lo tom fa yatu pe lima po le fa lausunga mai ke na o le ai matou pokalame faile afiafi faile afiafi matou pokalame o le tala ana pongi male a onga male loto le mo wala no tonu mai tama nei che i ua de wale pa awatu tatou ia la tau fai ai sem fai ale tau nu ia langa pisile nei afiafi ona Yesu amene ma amene ai alwatu fo il taimi o le fa ia manaia ia leli lo fatu fa tai tapena swinga lo fatu praise God hallelujah. Five time Mike, VLLE.